Kitai mansang bubu ketiga kitai agi. Sambil jalai kitai matah paku miding. Oh. Jangan kaban kitai tu dah ngaga bubu berapa igi kan? 6. Oh, 6 bigi igi tambah 6 tambah 5 11. Nya baru inuk ngabah lagi. Buka kawasan baru. Sedih. Oh. Membuat kobe je. Eh, meda kaban kita. Muka jalai baru. Betulkah dai jalai kita kaban kita itu? Kita tengok apa penyudahnya. Ni nemu bisi air baru dia. Hai kaban tu hampir-hampir ni jak bubu. Sikit tak gitu. Hmm. Kita meda hasil bubu ketiga kita. Terang bulan dah. Ada hasil kawan? Ada kocakan. Tengok betul-betul kawan. Bubu ketiga kita tu. Kita mau Sikit, sikit lagi kena tebas jempu. Hendak lo. Ha. Nak hasil lah. Hendak. Oh. Kawan. Si hasil Ada kawan. Besar-besar kawan. Gorgon sudah naik semua kawan. Oh, Terkelingit. umpan pun boleh tahan. Lagi bisi umpan lah. Hmm. Senyum sikit kawan. Oh. 4 kilo lebih. Oh, bisi hasil itu. Okey, itu hasil kami duai itu udah Kita tuang. Nuang klik dalam bakul. Oh. Uh. Mantap. Hmm, hasil hari itu. Oh, saya tu toke bubu tu. Kita order bubu boleh order lagi ya. Berapa segi bubu? 35. Hmm. Oh. Oh, dah. Labuh. Tajam. Ke. Buai je. Tajam, tajam, tajam.